Etia aji laga khobor tu le janai di ase. Poila ase, Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry aro Dimapur Chamber of Commerce and Industry khan pra tu le kuntu Nagaland government khan pra request kurishe, tahan la problem tu tahan pra etu kam tu kuri dibo, etu karne dukan khan bon nakuribi koina. Hoile bi tahan pra aji bujur 6 baji pra sham 6 baji tak bon kuribo koina koishe. Apni khan bi jani thakibo, aji mohan Nagaland te bon thakibo. Nagaland Post logote CNCCI laga chairman pra koishe koa ase ki, etu tahan pra kuntu government khan pra tahan laga problem tu etu tahan kam kuri dibo koishe, aro particularly duita jaga te taxation aro extortion, jabardasti mangi lua laga aro tax khan bishi lua laga aro reservation nominee representation in local bodies te etu laga tahan satisfied hua nai, eneka koi ase. Aro DCCI khan pra assure kurina biswas dilai kena koi ase ki etu protest kura pra eku bi normal functioning khan problem nadibo, ena ase. Government laga offices khan nishina bank khan, educational institution, etu khan sob bi eni khulibole dibo, eneka koi ase. Aro private laga vehicles khan bi berabole dibo, ena ase. Government laga hoile bi khali good transportation, kuntu etu saman khan bokia laga gari ase, etu khan hi bon hobo, eneka koi ase. Aro tahan logote alag alag organizations khan pra bi support tu le di ase. State High Powered Committee khan pra mohan Nagaland te corona laga situation opor te tahan meeting luishe, ena koi ase, review kurishe, ena koi ase. Aro etu piche te aha kali 17th of September pra 30th of September majo te unlock 6 tu le etu shuru kuri dibole ase, ena koi ase. Tate additional relaxation khan tu le khuli di ase. Poila pra bi khuli dia laga opor te aro bishi bishi etia tu khuli di ase. Khobor hisab te State Home Department laga hisab te koi ase ki etia tu le regular classes khan, bacha khan laga school khan tu le rural areas te bosti side phale tu class 5 pra class 10 tak 50% attendance te pra corona laga ki khan etu SOP follow kurina khulibole dibo, ena ase. Hoile bi etu urban areas te, town khan, cities khan te tu aha moina 1st of October pra hi khulibole dibo, eneka koi ase. Aro etu government laga offices khan te tu le 100% attendance tu le etia tu khuli dishe, eneka koi ase. Aro rati la curfew bi 1 ghanta pra aro uthai dishe, eneka koi ase. Etia tu 9 baji pra, rati 9 baji pra bujur 4 baji tak hi ase, eneka koi ase. Aro respective district task force khan pra dukan khan khulibole ki ki tu, etu tahan nijor nijor la jurisdiction hisab te, situation hisab te tahan decide kuribo, eneka koi ase. Aro HPC khan pra tu le kuntu moikhan ek saal te Hornbill Festival lui thake, etu laga opor te bi tahan kotha kurishe, ena koi ase, kineka organize kuribole ase. Corona laga halat tu bhal hoishe koile etu bar tu lubole bhabi ase, ena koi ase. Hoile bi etu khan sob tu le corona laga procedure khan ki ki SOP ase, etu follow kurina hi kuribo, eneka koi ase. Aro next ase, state government khan pra etu poisa sanction kuri dia tu etu Nagaland Foothill Road laga opor te, etu laga opor te Lotha Hoho khan pra appreciate kuri ase, thanks janai di ase. Aro request kuri ase state government aro responsible authorities khan, including NFHRCC khan logote ki rasta tu le jaldi hi khotom kuri dibole aro poisa tu le economic kuri kena bhal pra etu use kuri kena bhal pra utilize kuri kena etu khotom kuri dibole karne koi ase. Tahan pra koi ase ki poisa kina use kuri ase, kam kineka jai ase, etu la opor te tahan pra sai thakibo, eneka koi ase. Aro UN laga report hisab te koa ase ki India laga economy tu hoile 7.2% pra etu saal te pra etu grow kuribole expect kuri ase, eneka koi ase. Aro UN khan pra etu bi koi ase ki etu climate change laga tu hoile etu corona thakia laga bawajud bi bhabona nishina target te punjibole napara hobole ase, eneka koi ase. Yani etu climate change bishi bia hoi kena aha karne etu rukabole karne koshish kurishe. Aro corona time te koa nishina factories khan pura etu bon kurishe. Etu pra olop bhal hoishe, nature ke, tahan ke shanti olop pabole dishe. Hoile bi etu la bawajud bi etu out of control jai ase, eneka koi ase. Aro Uttar Pradesh te bishi barish giri kena flood khan hua laga related pra satjon manu murishe, eneka koi ase. Schools khan aro alag alag etu electricity khan bi nathaki kena tahan dukh pai ase, eneka koi ase. Aro Maharashtra te bi kuntu boat tu hoile capsize hoishe, moi apni ke bi koi dishe. Tate pra manu mura la tu 10 jon manu tak murishe, eneka koi ase. Aro ekjon etia bi still napai kena bisari ase, eneka koi ase. Aro Assam laga treasury staffer ekjon manu pra tu le constable logote pra tai etu bribe dia laga, ghus mara laga lui kena poisa GPF tu le kuntu Government Provident Fund koi etu release kuri dia karne tai ke thurishe, ena koi ase. Hoile bi etu bi kiman poisa kha laga? 1000 kha laga. Etu karne 1 toka hobi, 1000 hobi, jor tu jor ase. Etu karne moikhan kile bi ena la te involve nakuribole lagi ase. Aro jakali Wednesday din te Congress laga leader Rahul Gandhi para koi ase ki Mahatma Gandhi la pictures nahole tai laga photo osor te tu hoile hodai maiki duijon tinjon tu dikhibo eneka ase. Hoile bi RSS laga chief Mohan Bhagwat laga pictures osor te ekta bi maiki na dikhibo eneka ase. Kila mane tahan tu hoile etu khan laga organizations khan tu maiki khan ke dabai dia aro maiki khan ke etu opportunity na dia khan ase eneka ase. Hoile bi tai khan laga organization para tu hoile maiki khan ke platform di ase eneka ase. PM Modi RSS khan para tu hoile maiki khan ke PM kuri dia nai eneka ase. Hoile bi Congress para tu hoile maiki ke bi PM kuri dishe eneka koi ase. Aro kuntu Sonu Sood laga ghor te etia survey lui ase koa nishina, etu Income Tax Department khan para etu laga opor te Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal para bi tai logote support di kena koi ase aro bishi lakhs of families khan, India manu khan, dukhiya manu khan laga prayer support apni logote ase eneka tai para bi koi ase. Aro Prime Minister Narendra Modi, West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee aro Serum Institute of India laga CEO Adar Poonawalla etu khan bi Time Magazine 100 Most Influential People 2021 te tahan bi featured kurina ase eneka koa ase. Aro US President Joe Biden aro US Vice President Kamala Harris aro Prince Harry, Meghan Markle aro US laga purana President Donald Trump etu khan bi etu 100 Most Influential People 2021 te tahan bi mili ase eneka koi ase. Aro corona laga koishe koile India te hobi, dunia te hobi, experts khan kiman ase, doctors khan para bi third wave ahibole ase, aro bia ahibole ase, eneka hi koi. Hoile bi first time ever etu COVID-19 corona aha piche te bhal khobor ekta khobor hunibole pari ase. Sujit Singh, the director of National Center for Disease Control para NDTV logote jakale Wednesday te koi ase ki India te aha 6 mohina te para etu corona tu hoile khotom hoi jabole ase eneka koa ase. Exactly khotom hoi jabo koa nahoi, hoile bi etu tai para koa matlab tu ki ase koile etu disease tu hoile manageable hoi jabo eneka koa ase aro hospital khan te etu aram para etu manage kuribole paribo eneka koa ase. Yani iman khatarnak nathakia hoi jabo eneka koa ase India te aha 6 mohina te. To first time etu khobor bhal pai ase. Nahole aha 6 mohina te lockdown kuribo lagibo, aha 6 mohina te etu aro bishi bia hobo eneka koi thake. Etu para tu bhal hobo koi ase. Aro moi apni ke 2 din age te koi dishe ki Tamil Nadu te etu bhat ekta biryani koina thaki ase. Moikhan Nagamese te tu Assam bhasha para sabji bi bhat bi eki logote mix kurina bana laga ena kobi. Ena laga ekta bishi bhal ase, etu khabole bi bishi bhal ase. Etu khai na 10 saal laga bacha ekjon manu murishe aro bishi manu hospital te admit kurishe. Etu piche te kiman eneka laga bikai ase Tamil Nadu te pura tahan jai na bisarishe. To khobor hisab te koi ase ki tinta eneka bika manu khan para tu hoile 30 kg nishina etu chicken tu hoile murgi tu freezer te thali na rakhi thakishe na koise, fresh na thakia laga. To freezer te kuntu barap te thali na rakhishe koile buchi bole bi na hoi aro ganda bi na thake, hoile bi utu mongso tu bia hoi jaishe. To eneka laga khila para bi kau te na mili kena hoishe koile eneka koi ase. Aro National Crime Records Bureau khan para data release kura la hisab te koi ase ki ja 2020 te, ja saal te hodai ek din te para 80 manu nishina muri thakishe ena koa ase. Etu bi bemar para nohoi na manu para morai dia laga koa ase. Aro rape cases tu 77 nishina hodai reported kuri thakishe ena koa ase. Etu tu hoile sob milai kena 28,046 rape cases tu hoile reported kurishe ena koa ase. Aro sobse highest Rajasthan te ase ena koa ase, 5310. Aro manu sobse morai dia laga tu 29,193 morai dishe ena koa ase. Khali 2020 te ekla para. Aro etu sobse bishi tu Uttar Pradesh te reported hoishe eneka khobor pai ase. Aro AIMIM laga chief Asaduddin Owaisi para jakale Wednesday te koi ase ki Uttar Pradesh te tu hoile tahan BJP logote kina girabo, etu hi tahan laga maksad ase eneka koi ase. Well, girabole paribo na nai ki jane, hoile bi tahan ena koi thaki ase. Aro the UK, US aro Australia tahan tinjon tu hoile notun trilateral security pact tu hoile etu announce kuri dishe ena koa ase. Tahan tinjon mili kena etu technology te improve kuribole, defense capabilities te aro including cyber security, artificial intelligence, underwater system, etu khan laga te tahan tinjon mili kena improve kuribole nimite etu announce kuri dishe eneka koi ase. Aro etu partnership kuri kena Australia logote etu nuclear powered submarines tu hoile first time etu banabole dibole ase ena koa ase. Yani nuclear para powered kura laga submarine pani under te bi work kuribole pare laga. Etu hoile China logote etia kunu jhamela jai ase, etu time te Australia logote support kuribole ase ena koa ase. Etu UK, US, Australia tahan sob bi China ke dushman thaki ase. Pani kuntu South China Sea te thaki ase, tate la jhamela te para. Aro 2020 hisab te India laga 19 metropolitan cities te crime rate bishi hua tu Delhi ase ena koa ase. 150.6 per million population te 2.45 lakh cases tu hoile Delhi laga police stations te registered kurina ase enaka koi ase. Etu la next te Chennai ase, 101.6 ase. Etu la next te Ahmedabad ase, 96.6, Mumbai ase, 73.7, aro Surat 64.3 ase, koina apni ke etu bi janai di ase.